Arqadaşlarım arasında Kıyivde vesiqalı foto resimler sergisi açıldı. Suretlerde on ukrain faaliniñ yaşayışı ikâyesi. Olar LGBT temsilcilerini silâlı çatışma şaraitinde insan aqlarını qorçalay ve inklüziyanı takbih ete. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Stendlerden biri evel Luhanskta yaşağan Yevgeniy Vasilyevniñ ikâyesi aqqında. Rusiye tecavuzı başlağanınen işğal etilgen şeerinden Kıyivge köçip keldi ve Şarq sos hayriye vaqfını tesis etti. Yevgeniy endi bir qaç yıldan berli yaşağan yerlerinde köçip ketmege mecbur olğan başqa adamlarğa Ukraina idaresi astında olğan topraqlarda yerleşmege ve yaşayışnı sıfırdan başlamağa yardım ete. Gumanitar yardımnen oğraşqan edim. Şarq sos azat etilgen şeerler adlı areketimiz bar edi. Biz o safqa barıp, anda yaşağan adamlarğa gumanitar yardım bere edik. Bu, ilâclar, aş, urba, kitaplar ve ilâhre. Foto sergisi teşkilâtçıları kötergen diger mevzular arasında saqat insanlarnıñ aqları, cinsiyet teñligi ve apis cezasına mahküm etilgenler aqlarınıñ qoruvı. Biz problemaları olğan adamlarnıñ fotolarını çekmege alışqanmız, yani hor ikâyeler, amma neçündir başqalarğa yardım etken adamlarnı iç bir kimse körmey. Arqadaşlarım arasında leyhası Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ İnkişaf programması yardımınen açıldı. Onıñ esas maqsadı insan aqları bozuvlarınıñ eñ çoq rastkelgen problemalarınen tanıştırmaq. Bu beş yıllıq leyhası, 2019-dan 2023 senesine qadar. Bu Ukrainada Daniya ükümetiniñ destegi, Ukrainada er türlü saalarda insan aqlarını ilerletmek içün yapılğan. Kıyivde sergi beş kün çalışacaq, soñra Ukrainanıñ diger şeerlerinde de açılacaq.